Aujourd'hui, nous avons reçu la presse nationale, mais aussi l'ensemble des acteurs de notre écosystème pour présenter d'abord ce qu'on fait depuis 2010, notre philosophie, comment on utilise le sport à des fins de cohésion sociale, d'éducation, mais aussi d'insertion professionnelle. Nous avons également annoncé plusieurs programmes nouveaux et notre vision future à l'horizon 2030, celle de devenir la locomotive du sport pour le développement en Afrique. Et en fait, l'annonce de ces programmes viennent pour confirmer notre approche innovante d'éducation par le sport, mais également notre approche d'inclusion socio-économique et notre approche d'entrepreneuriat par le sport. Par exemple, on a annoncé un programme qui vise justement l'intégration de l'activité physique et sportive dans les unités préscolaires. Et on s'adresse justement à des enfants âgés entre 2 et 5 ans pour leur faire aimer le sport, leur faire découvrir le sport, hein, mais aussi convaincre les unités préscolaires à adopter, on va dire, à adopter l'activité physique sportive adaptée dans leur curricula, puisque le Maroc s'est engagé à l'horizon 2028 d'élargir le préscolaire dans tout le royaume. Il y a également des programmes d'insertion professionnelle à travers l'école de la deuxième chance, orientée métier du sport. C'est un fruit de partenariat avec le ministère de l'Éducation nationale et la REF Casastats. Et en fait, c'est un programme qui permet aux jeunes qui ont décroché l'école, mais également les jeunes qui sont loin de l'insertion professionnelle, d'être équipés par les compétences techniques, comportementales et entrepreneuriales pour que demain, ils puissent avoir accès au marché de travail, d'abord à travers des expériences professionnelles, mais aussi à travers notre alliance de l'emploi par le sport qui permet aux jeunes aujourd'hui d'acquérir de l'expérience, de rencontrer les entreprises, de rencontrer leurs futurs clients, mais aussi d'avoir des opportunités d'emploi et carrément des opportunités de financement. Il y a également des programmes qui visent les jeunes en situation de handicap à travers notre programme Yidmish for Equal Play. Et donc, c'est un programme aujourd'hui qui s'adresse à des jeunes en situation de handicap, âgés entre 6 et 18 ans. Et le but, en fait, c'est de les équiper par les compétences du 21e siècle pour qu'ils puissent être, compétitifs demain pour le marché du travail, mais aussi pour qu'ils arrivent à avoir l'accès à une activité physique qui est adaptée, mais aussi qui est sécurisée. Donc, plusieurs programmes aussi ont été annoncés, dont le premier sommet de l'éducation par le sport en Afrique, qui vient confirmer notre volonté, notre vision de devenir la locomotive du sport pour le développement en Afrique à l'horizon 2030. Et c'est un sommet aujourd'hui qui va avoir lieu à Casablanca du 3 au 6 avril 2021. Je remercie l'ensemble des acteurs qui étaient présents, mais aussi toute personne qui justement croit à cette mission d'éducation et du sport pour le développement. Depuis 2010, nous avons lancé une dizaine de programmes à fort impact social, des programmes innovants. Nous sommes aujourd'hui à 93 collaborateurs sur 14 villes au Maroc, sur 8 régions. Nous avons aussi plus de 19 centres, on passe à 63 à l'horizon 2023. Et nous touchons à peu près entre 200 jusqu'à 250 000 jeunes par année. Et tout ça grâce à 52 partenaires engagés et qui croient à notre mission qui est l'éducation et du sport pour le développement.